Республика хыпарӗсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова. Сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Тӑлӑх ачасене усрава илнисене пӗр хут паракан пособипе тивӗҫтерес пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртесси, республикӑри пенсионерсене пурӑнма кирлӗ укҫан чи пӗчӗк виҫине палӑртасси. Паян Патшалӑх Канашӗн сессийӗ иртрӗ. Экономика енӗпе пӗлӳ илекен ҫамрӑксен малашне ӗҫ шыраса хӑшкӑлмалла пулмӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ВТБ 24 банк президенчӗпе Михаил Задорновпа паян ҫӗнӗ инвестици проектне хута ярас пирки алӑ пусрӗҫ. Республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ ыйтусем, интереслӗ пулӑмсем тӑван ен культурипе йӑли-йӗрки. Паян Чӑваш Ен наци телевиденийӗ ҫуралнӑ кун. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ВТБ 24 банк президенчӗпе Михаил Задорновпа ҫӗнӗ инвестици проектне хута ярасси пирки килӗшсе татӑлчӗҫ. 2015-мӗш ҫул пуҫламӑшӗнче тулли хӑватпа сервис центрӗ ӗҫлеме пуҫламалла. Унта 1150 ӗҫ вырӑнӗ уҫма палӑртнӑ. Экономика енӗпе пӗлӳ илекен ҫамрӑксен, аслӑ пӗлӳллӗ специалистсен малашне ӗҫ шыраса хӑшкӑлмалла пулмӗ. Кӗҫех 2015 ҫулхи пӗрремӗш кварталтан пуҫласа ВТБ 24 банк Чӑваш Енре сервис центрӗ уҫма палӑртнӑ. Унта 1500 ӗҫлекен кирлӗ пулать. Пысӑк пуласлӑхлӑ инвестици проекчӗ пирки паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ВТБ 24 банк президенчӗпе Михаил Задорновпа алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Банк ертӳҫи унӑн пуҫламӑш тапхӑрне тепӗр ҫулхи октябрь уйӑхӗччен хута яма сӑмах пачӗ. Раҫҫейри регионсенчен Чӑваш Ене ахальтен мар ҫавнашкал телей пӳрнӗ. Мӗншӗн тесен ВТБ 24 банк тытӑмӗнче тӑрӑшакан топ-менеджерсен пӗлтерӗшлӗ пайӗ пирӗн ентешсем. Мускавра хӑйсене лайӑх енчен кӑтартнӑ. Пӗтӗмӗшле банкӑн кредит портфелӗнче 8 миллиард тенкӗ ытла. Вӗсене ипотека валли пӗчӗк бизнеса аталантарма, ҫынсене кредитпа тивӗҫтерме уйӑраҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хула пуҫлӑхне Леонид Черкесова проект пирки хулара пурӑнакансене тӗплӗнрех каласа пама хушрӗ. Мӗншӗн тесен Шупашкар 550, чӑваш автономине йӗркеленӗренпе 100 ҫул ҫитнӗ тӗлне ку пысӑк парне терӗ. Пир-авӑр комбиначӗ ларакан вырӑнта ҫӗкленекен ВТБ 24 банкӑн капмар ҫурчӗ Европа шайӗнчи ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерме пултарӗ. Хальлӗхе хӑнасем унпа правительство ҫурчӗн тӑрринчен пӑхса киленчӗҫ. Ҫак проекта Чӑваш Енре пурнӑҫлама клиентсемпе ӗҫлекен центрӑн директорне Наталья Смирновӑна шаннӑ. Унта укҫа-тенкӗпе тӗрлӗ операци тӑвакансем, колл-центр операторӗсем, карточкӑпа ӗҫлеме пулӑшакансем кирлӗ пулӗҫ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика. Паян Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 15-мӗш сессийӗ ӗҫлерӗ. Депутатсем Чӑваш Енри тӑлӑх ачасене усравсене пӗр хут паракан пособи виҫине ӳстерме йышӑнчӗҫ. Пенсионерсем 2014-мӗш ҫулта пурӑнма кирлӗ укҫан чи пӗчӗк виҫине ҫирӗплетрӗҫ тата ытти ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Сесси парламент спикерӗ Юрий Попов Александр Никонорова депутат удостоверенийӗ панинчен пуҫланчӗ. Аса илтеретӗп, Куславкка суйлав округӗпе Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутат мандатне вӑл сентябрӗн саккӑрмӗшӗнче тивӗҫнӗччӗ. Ҫапла майпа республика парламенчӗ паян тулли йышпа ӗҫлерӗ. Сессин паянхи кун йӗркинче 19 ыйту. Чи малтанах депутатсем наркомание асӑрхаттарасси, унпа кӗрешесси, наркотиксен саккунсӑр ҫаврӑнӑшне тупса палӑртасси ҫинчен калакан саккуна пӑхса тухрӗҫ, унта улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кун хыҫҫӑн Чӑваш Енри тӑлӑх ачасене усрава илнисене пӗр хут паракан пособипе тивӗҫтерес пирки калакан саккуна улшӑнусем кӗртессине те ырларӗҫ. Сӑмах май, ҫак саккун проектне кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн хушӑвӗпе июль уйӑхӗнче хатӗрлесе ҫитернӗччӗ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енре 4503 тӑлӑх пурӑнать. Ҫав шутран 464-шӗ сусӑр ача. Усрава илнӗ кашни ачашӑн малашне 300 пин тенкӗ, сусӑршӑн 375 пин тенкӗ парӗҫ. Укҫана виҫӗ ҫул иртсен илме май пулӗ. Саккуна йышӑннӑ май республика бюджетӗнчен хушма укҫа тӑкаклама тивӗ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, 2016 ҫултан ачасене усрава илнисене пӗр хут паракан пособипе тивӗҫтерес тӗллевпе тӑватӑ миллиарда яхӑн укҫа уйӑрӗҫ. 2014 ҫул валли республикӑри пенсионерсене пурӑнма кирлӗ укҫан чи пӗчӗк виҫине те палӑртрӗҫ. Вӑл 5413 тенкӗпе танлашӗ. Ҫапла майпа вӑл кӑҫалхинчен 292 тенкӗ ытларах пулӗ. Налук тытӑмӗ ҫинчен калакан саккуна ҫӗнетрӗҫ. Унпа килӗшӳллӗн индустри паркӗн резиденчӗсем налук кредичӗпе усӑ курма пуҫлӗҫ. Халиччен республикӑра ҫакнашкалли пулман. 2018 ҫулччен резидент мар тытӑмсен налук калӑпӑшӗ 12 резидентсен 5% пулӗ. Автомобилистсене пырса тивекен ҫӗнӗлӗх те пур. Транспорт налукӗ ҫут ҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен автомашинӑсемшӗн кашни лаша вӑйӗ пуҫне 20% чакать. Ку йӗрке 2014 ҫулта вӑя кӗрет. Совершенно случайно. Халӑхӑн лӑпкӑ пурнӑҫне упрас тесе вӗсем пӗр ӗмӗре яхӑн хӗсметре тӑраҫҫӗ. Уголовлӑ шырав служби йӗркеленнӗренпе 95 ҫул ҫитрӗ. Вӗсен засадӑсенче лармашкӑн, ырӑ мар ӗҫ тунисене хӑваламашкӑн тивет. Вӑрлакансене, хурахсене, ҫын вӗлерекенсене те вӗсемех тытса сиенсӗрлетеҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ куҫа курӑнмасть пулин те, пирӗн лӑпкӑлӑхпа канлӗхшӗн ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Тинтерех куҫа курӑнман фронт салтакӗсене филармонире чысларӗҫ. Чӑваш Енӗн уголовлӑ шыравӗнче темиҫе 100 ҫын ӗҫлет. Вӗсем уҫса панӑ преступленисен шучӗ вара кӑҫал 2000 яхӑн. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уйрӑмах палӑрнисене чысларӗҫ. Оперативниксем тинех канса илме те пултарчӗҫ, концерт та пӑхрӗҫ. Чӑваш ҫӗрӗн пултаруллӑ ӑсчахӗ, литература ӗҫченӗ Атнер Хусанкай ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Ӑна саламлама тӑванӗсем, ӗҫтешӗсем, культура ӗҫченӗсем Константин Иванов ячӗллӗ литература музейне пухӑнчӗҫ. Чыслава пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те хутшӑнчӗ. Чӑваш халӑх поэчӗн Петӗр Хусанкайӑн тата СССР халӑх артисчӗн Вера Кузьминан ывӑлӗ, чӑваш халӑхӗн пултаруллӑ ӗҫченӗ Атнер Хусанкай 65 ҫул тултарчӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлне ҫамрӑк ӑру сахал пӗлет пулин те, халӑх пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшни чӑваш историйӗнче яланлӑхах. Вӑлах Чӑваш наци конгресӗн пӗрремӗш президенчӗ, 1993 ҫулта Чӑваш Республикин президенчӗн кандидачӗ тата Чӑваш Енри тӗрлӗ саккунсене пуҫараканӗ. Ун ӑсӗ нумай. Ҫав ӑса чӑваш халӑхӗшӗн ытларах усӑ куртӑрччӗ те. Сая ан кайтӑр тесе каласшӑн. Ну, мӗнле ӗнтӗ. Кӗнеке те ҫырма пултарать. Ашшӗн пултарулӑхне те тӗпчеме пултарать. Ну, тата ытти те. Он, мӗнле калас, малашлӑхи ӗҫӗ ҫав тери анлӑ та пуян темелле. Атнер Хусанкая чӑваш культурин чи паллӑ ҫыннисем, унӑн тилхепине тытса пыракансем саламлаҫҫӗ. Анчах та кашнин парни расна, хӑйне евӗр. Калӑпӑр, Шупашкарти улттӑмӗш шкул ачисем Петӗр Хусанкайӑн ывӑлне Атнера халалласа ҫырнӑ сӑввипе саламларӗҫ. Сӗм вӑрманӗ каш та каш, сулхӑн ҫилӗ ваш та ваш. Эс ан ҫуйӑх, ан ҫухраш, ҫывӑр печӗчӗ чӑваш. Ӑрӑпа ан тапкалаш, аллупа ан ҫапкалаш, аннӳпе эс ан тавлаш, ҫывӑр аптӑраман тавраш. Туманни май таран тӑвас текенни вӗсем юлнӑ пур та вӗсемпе ӗҫлетпӗр ӗнтӗ. Ну, сывлӑх пулсан, мӗн тусан, туса ҫитеретпӗр-ха майӗпен. Пур, шухӑшсем нумай. Ӗмӗтсем нумай, ну, мӗнле каламалла, майӗпен пурнӑҫа кӗртмелле. Хальлӗхе тепӗр кӑштах ман пурнӑҫ сапаланчӑк пулнӑ. Политика, ӳнер, унта чӗлхе пӗлӗвӗ, ытти ӑслӑлӑх тейпӗр. Халь мӗнтерех халӗ ирӗклӗ ҫын. Атнер Петровича ӗҫтешӗсем ытларах иртнӗ ӗмӗрӗн 90-мӗш ҫулӗсемпе палӑртаҫҫӗ. Шӑп ун чухне унӑн ӗҫӗ-хӗлӗ пурин умӗнче те пулнӑ. Политика ыйтӑвӗсемпе ӗҫленӗ, паянхи куна вара пач урӑх ҫулпа пырать вӑл. Халь ытларах культура енӗпе тӑрӑшать. Публицистикӑпа литература статйисем уншӑн чун апачӗ. Алексей Иванов, Андрей Шоклев, Республика. Чӑваш наци конгресӗн аслӑ пухӑвӗ тата чӑваш наци пуласлӑхӗ. Ҫакӑн пирки филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ, чӑваш халӑх ӑсчахӗ Виталий Станьял хӑй шухӑшне пӗлтерет. Информаци кӑларӑмӗ хыҫҫӑн тӗплӗ калаҫу кӑларма курма чӗнетпӗр. Пирӗн малтанхи конгресс вӑл халӑхӑн тулли сасӑллӑ представителӗсен, халӑх ҫыннисен пӗрлешӗвӗ. Члена кӗнипе мар вӑл, халӑх суйласа янӑ депутатсен, делегатсен пӗрлӗхӗ вӑл. А кунта члена кӗнӗ те, пӗрлешсен те ЧНК членӗ пулнӑ, президиум членӗ пулнӑ. Канашри культурӑпа кану паркӗнче шанӑҫпа юрату йывӑҫӗ ӳсрӗ. Тӗрӗсрех каласан, ӑстаҫӑ аллине пула кун ҫути курчӗ вӑл. Ӑна хула паркӗн ӳнерҫи Георгий Федоров хатӗрленӗ. Йывӑҫ ҫу тӑршшӗпех халӑха савӑнтарнӑ. Тавралӑхри тӗлӗнтермӗш патне ҫитиччен тӗрлӗ эрешпе илемлетнӗ кӗпер урлӑ каҫмалла. Юратупа ҫунакан чӗресем ҫак таврара уҫӑлма кӑмӑллаҫҫӗ. Пирӗнтен кашниех кӗрхи кунсене хӑйне майлӑ йышӑнать. Александр Пушкин шучӗпе, вӑл калӑпӑр, чунра тунсӑх ҫуратать. Кӗрхи илем ӳнерҫӗсене шедеврсем ҫырма хавхалантарать. Ҫакна ӳнер центрӗнче уҫӑлнӑ кӗркунне 2013 курав та ҫирӗплетет. Курава 100 ытла ӳкерчӗк кӑларнӑ. Авторсем хушшинче паллӑ чӑваш ӳнерҫисем Ревель Федоров, Андрей Анохин, Константин Долгашов, Миша Григорян, Геннадий Козлов. Вӗсен ӗҫӗсенче кӗрхи кун илемӗ тата наци колоричӗ те аванах сисӗнет. Пӗлетӗр-и, ӳкерчӗке ӳнерҫӗ мӗнле кӑмӑлпа ӳкернинчен кураканӑн е пахалаканӑн чун-кӑмӑлӗ те нумай килме пултарать иккен. Ҫутӑ та йӑмӑх тӗссем ытларах илӗртеҫҫӗ. Кайса курӑр, хальхи ӳнер центрӗнчи курав ҫуллалӑхӗпех ӗҫлет. Паянхи кун пирӗн телеканалшӑн та ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Шӑп 2 ҫул каялла октябрӗн 10-мӗшӗнче Чӑваш Ен наци телевиденийӗ эфира тухрӗ. Куракансем пирӗн пирки чӑваш ҫӑлтӑрӗллӗ телевидени теҫҫӗ. Сарӑ-хӗрлӗ паллӑна чи пӗлтерӗшлӗ мероприятисенче асӑрхаҫҫӗ. 2 ҫулти ӗҫ-хӗл тата пирӗн ҫитӗнӳсем пирки тепӗр сюжетра. Октябрӗн 10-мӗшӗ ирхи 8 сехет. Наци телевиденийӗн пӗчӗк коллективӗшӗн пӑлхануллӑ та хаваслӑ самант. Ҫак вӑхӑт тӗлне пурте эфира кӑларакан студире пуҫтарӑннӑ. Видеоинженерсем оборудовани тӳмисене пусаҫҫӗ те ҫакӑнтан Чӑваш Ен наци телевиденийӗн историйӗ ҫырӑнма пуҫлать. Тӗрӗссипе коллектив унччен чылай ӗҫ тума ӗлкӗрнӗ, оборудовани кӳрсе килнӗ, наци библиотекин ҫӗнӗ ҫуртӗнче студи йӗркеленӗ, ӗҫ пӳлӗмӗсене хатӗрленӗ. Ҫӗнӗ йышши камерӑсем, компьютерсем, эфир хатӗрӗсем ӳкерсе килнӗ материала кӗске хушӑра эфира кӑларма май параҫҫӗ. Пленкӑсӑр пахалӑхлӑ видеомонтаж ҫак ҫӗнӗлӗхе республикӑра эпир пуринчен малтан алла илтӗмӗр. Октябрӗн 17-мӗшӗнче 19 сехет те 30 минутра пӗрремӗш хут республика сасси янраса кайрӗ. Хамӑр вӑйпа хатӗрленӗ кӑларӑм эфира тухрӗ. Паян та ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ республикӑри чи пӗлтерӗшлӗ, интереслӗ пулӑмсемпе паллаштарать. Унсӑр пуҫне халӗ эфира 30-а яхӑн кӑларӑм тухать. Вӗсем тӗрлӗ темӑпа, тӗрлӗ ӳсӗмри куракансем валли. Чӑвашла та, вырӑсла та. Кӑларӑмсен шучӗ ӳссе пырасси куҫ кӗрет. Иртнӗ уйӑхра ҫеҫ «Наобум», «Акилбупсер», «Яш чух, ҫамрӑк чух» передачӑсен премьерисем пулчӗҫ. Ҫывӑх вӑхӑтра вара пӗчӗк куракансем валли илемпи урокӗсем пуҫланӗҫ. Паян хамӑр вӑйпа хатӗрленӗ эфир талӑкне 3 сехетпе танлашать. Передачӑсемсӗр пуҫне чӑваш эстрада концерчӗсем, спектакльсем, патшалӑх телерадиокомпанийӗн архивӗнчи кӑларӑмсемпе фильмсем. Пурте пӗлекен киногеройсем те халӗ чӑвашла калаҫаҫҫӗ. 2012 ҫулхи февраль уйӑхӗ тепӗр паллӑ пулӑмпа палӑрчӗ. Суйлав кампанийӗ иртнӗ май пӗрремӗш хут тӳрӗ эфира тухрӑмӑр. Халӗ ҫакӑ кулленхи ӗҫ ӗнтӗ. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ кашнинчех тӳрӗ эфирта иртет. Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем, Ҫӗнтерӳ кунӗ, республика Пуҫлӑхӗ ҫырупа тухни. Ҫак мероприятисене те республикӑра пурӑнакансем тӳрӗ эфирта курма пултарчӗҫ. Кӑҫал хула кунӗнче вара Хӗрлӗ тӳремре иртекен пулӑмсен тулли трансляцийӗ иртрӗ. Мускав, Ижевск, Чулхула, Ульяновск, Киров, Пенза, Саратов, Ӗпхӳ, Тюмень. Ҫак таранччен тӗрлӗ хулари мероприятисене ҫутатрӑмӑр. Телекомпани операторӗсемпе журналисчӗсем сюжетсем, кӑларӑмсем ӳкерме ир те каҫ та хатӗр. Умра пысӑк тӗллев – куракансен йышне ӳстересси. Ҫитес вӑхӑтра Етӗрнене, Канаша, Ҫӗмӗрлене, Улатӑра, Йӗпреҫе, Вӑрнара Чӑваш Ен наци телевиденийӗн сигналӗ ҫитӗ. Ростелеком тата интернет урлӑ кӑларӑмсене республикипех курма май пур. Телевидени ӗҫченӗсен шӑпи ҫакнашкал, пуриншӗн те уяв, пирӗншӗн хӗрӳ ӗҫ. Акӑ паян та ҫуралнӑ кун пулнине пӑхмасӑр редакцире хӗвӗшӳ. Пирӗншӗн ҫӗнӗ кӑларӑм тата сюжет тухни, интереслӗ те хӑйне евӗр ҫынсем, пулӑмсем пирки каласа пама май пурри пысӑк савӑнӑҫ тата чӑн-чӑн уяв. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленсе пырать. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.